ƀaptem leh mơh. Tơngŏ ngă ƀaptem leh. Leh anăn êlâo bi čuôp, drei ăt čiăng lŏ mâo mơh klei êmuh. Kâo mĭn, jih dua čô hlăk ai, diih ăt pioh, diih pô jing doh jăk mơh hĕ. Jăk Aê Diê. Snăn, čiăng êmuh kơ dua čô hlăk ai truh ti mmông anei, êlâo kơ bi čuôp, bi jing jăk hĭn, si ngă hlăm klei diih bi khăp anei, čiăng nao kơ klei bi čuôp anei, mâo mơh klei bi kgăn hĕ. Si tơmô mâo mâo klei khăp sĭt ôh, kâo čiăng, sĭt mâo klei mgô̆ anei dih, mơ̆ng pô anei pô dih, mâo arăng, msĕ snăn, mâo mơh msĕ snăn. Bi jăk dih mâo ôh. Bơ mni mâo, mâo klei khăp sĭt dih. Kâo mâo hơnti kơ bi ma, jih dua nah, snăn kâo kơ dih gŭ dơ̆ng ih, amâodah bi ala kơ bi ma, amâodah mâo mâo ma ala bi, amâodah bi ala tŭ mơh. Bi gŭ dơ̆ng dua tŭ kơ bi mni. Kâo mâo hơnti kơ mni lŏ hĭn, brei bi ala kơ bi ma, bi kơ ala kơ bi ala. Bi dua čô hlăk ai anei ñu nao kơ klei bi čuôp, jing, leh anei dih bắt đầu kơ klei bi pul, bi yuôm bhăn dih, čăk snăn. Snăn truh kơ mmông anei, kyuadah, dua čô hlăk ai anei diñu mâo klei bi khăp, hjăn diñu, sĭt nik aguah knuê mâo leh klei bi pul kă sa jao anăn ai ăt mâo klei lŏ mñă êmuh leh, pô krah brei leh. Truh ti mmông anei si ngă mâo mơh klei lŏ kăm dhă klei bi kgăn truh ti mmông anei. Sĭt mâo, kơ anei mă dih anăn čiăng brei bi dôk mâo mơh. Bơ mni. Bơ bi dih sĭt mâo, ih mâo mơh knŏng sa čô anak anei anak ih. Tui si klei bhiăn Aê Diê lač msĕ mơh leh anăn klei bhiăn Đêga drei ñu mdôk kơ ih ôh, arăng lač ñu nao wĭt ti ƀuôn dhă ih anăn si ngă. Si ngă. Ai, ăt ư mơh yơh. Msĕ snăn. Mâo đa arăng mtŭ leh brei kơ anak brei kơ sa čô khŏm brei anak. Dôk mơ̆ng kâo yơh, kâo mơ̆ng snăn, dah mdôk ôh yơh. Mâo ih. Jăk mni kơ Aê Diê. Tĭng kơ mni, amĭ ama mni. Thâo bi lŏ tinei lĕ, drei ăt mâo klei bhiăn lĕ. Dăm dê krơ̆ng lĕ. Klei bhiăn drei pul sang Aê Diê drei anei lĕ. Drei ăt lŏ mă klei bhiăn mrâo tui si drei anei tơ mnuih. Truh ti mmông anei, si mâo mă klei kăm dhă, klei bi kgăn, brei anak mniê ih, srăng bi čuôp hĕ ti anei. Mâo klei kăm dhă, klei bi kgăn mơh hĕ mâo brei ôh, amâodah anăn, hmei tŭ ư msĕ snăn. Bơ mni, drei bi čuôp ñu ih, jăk bi mni kơ Aê Diê. Snăn, drei hlŏng nao êlâo yơh, tơdah, klă, êlâo hĭn, anei hlŏng nao tui si klei bhiăn Đêga anei. Tơdah klă diih khăp kơ ti anei jing ung ƀuăn kơ anak diih, snăn, mâo mơh, mnơ̆ng diih, msĕ si mâo gru bi knal diih kuan kơ ti anei srăng jing ung ƀuăn kơ anak mniê diih mâo mơh. Tông krah, tơdah diih mâo ba, leh brei diih ba, mâo ba tơ mơh, snăn, brei diih. Snăn, hlŏng, kâo kơ tĭng kơ mniê msĕ mơh hĕ, mâo mơh mnơ̆ng lŏ diih bi êdah klei diih khăp, kơ mâo anak ih, amâodah pô adei ih, kăn mâo ih dôk ti yŭ. Dôk ti yŭ msĕ snăn. Snăn, êkei Êlâo kơ, bi êdah klei khăp čiăng kơ ung, mơ̆ng adei, bi kĭt kơ ñu leh, ih mâo klei blŭ ñu mơh ih. Tŭ ư mơh. Blŭ ñu ih, kĭt ñu leh, blŭ ñu. Êlâo hĭn kâo čiăng bi čŭt krah kơ mơ̆ng mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ dĭng buăl Aê Diê, buăl sang Aê Diê, leh anăn găp djuê msĕ mơh. Snăn, kâo jing mĭt wa kơ mŭt riăm, snăn, mă mŭt ti anei jing ung ƀuăn kơ mŭt hriăm hŏng anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê. Bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ khua pô mtô, pô mtô, lač jăk kơ dua anak găp djuê. Leh anăn jing kâo bi ala kơ bi tin, jing khua ñu. Leh anăn jing čiăng duah mâo ƀuăn kơ ñu, si kyâo, klei klă, anăn đăo anei, leh ƀă, snăn amâo lŏ dưi brei kơ pô mkăn ôh. Snăn jing krah anei jing knhal ôh, snăn jih.